Wadidaw, lihat, ada mainan hewan teman-teman. Widih, yang ini kelinci. Wah, keren sekali teman-teman. Oke, kita jalan ke depan lagi teman-teman ya. Wadidaw, lihat. Ternyata di sini banyak sekali tumpukan mainan teman-teman. Wah, berlumpur sekali. Widih, widih. Wah, lumpurnya warna hitam teman-teman. Wah, keren sekali. Nah, lihat, ini sudah ada keranjangnya. Wah, ayo kita kumpulkan. Widih. Wow. Setelah kita kumpulkan, nanti kita bersihkan. Widih, berlumpur sekali teman-teman. Wow, ini seperti truk molen. Teman-teman yang lagi nonton, jangan lupa like, komen, dan subscribe. Wah, lihat, seperti kereta api teman-teman. Wah, berlumpur sekali. Wow, lihat, mainannya tinggal satu lagi. Widih. Nah, mainannya sudah kita kumpulkan semua teman-teman. Saatnya kita bersihkan. Let's go. Wow, lihat teman-teman. Ternyata di sini sudah ada air bersihnya. Widih. Ayo kita bersihkan. Wow, berlumpur sekali. Wadidaw, sudah bersih. Yang ini beko eskavator. Wah, mantul. Widih, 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 widih. Berwarna merah. Yang ini truk cargo. Wow, keren sekali kan? Cuy, sudah bersih. Yang ini kereta api klasik. Wah, keren. Wadidaw, berwarna hijau. Yang ini traktor banyak sawah. Wah, sudah bersih. Nice. Wahai, lihat, ada mobil es krim. Wah, keren. Cuy, berwarna putih. Yang ini truk tangki. Wadidaw, keren sekali kan? Wah, lihat, berwarna kuning. Yang ini school bus. Widih, widih, mantul. Wadidaw, lihat teman-teman, ada mobil kontainer. Wah, sudah bersih. Wah, kira-kira mainan apa teman-teman? Cuy, lihat, ada mobil monster.
Wah, mantul. Widih, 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 widih. Sudah bersih. Yang ini bus Tayo berwarna merah. Apa yang terjadi? Apa aku gemetar seperti ini? Wah, mantap. Wadidaw, lihat, ada truk molen teman-teman. Wah, sudah bersih. Nice. Wow, ada mobil bus. Widih, berwarna kuning. Wah, mantul. Cuhuy, lihat, ada traktor bajak sawah. Wah, keren sekali kan? Widih, widih, widih. Ada mobil ambulan. Wah, mantul. Wah, lihat teman-teman. Sangat berlumpur. Ayo kita bersihkan. Syuhuy, ada kereta api klasik. Wah, lihat, sudah bersih. Wow, ada mainan hewan. Wadidaw, ternyata ini ikan hiu, teman-teman. Wah, keren sekali. Wow, ada mainan. Syuhuy, ternyata ini palutor, teman-teman. Wah, mantap. Wow, lihat, sudah bersih. Yang ini mobil bus berwarna merah. Wah, mantul. Wah, mainannya tinggal satu lagi, teman-teman. Wadidaw, lihat, ada kereta api klasik. Widih, keren sekali, teman-teman. Nah, mainannya sudah bersih semua, teman-teman. Hari ini sampai sini dulu ya. Teman-teman, jangan lupa like, komen, dan subscribe. Bye-bye.